cio hna maw? 2025 Pur ni 25 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hmai ṭha bawm ka si. CNF Central Committee chungtel Colonel Biak Ling a nunnak a liammi kongah KIO nih an ngaihchiatnak an langhter. Chin National Front CNF Central Committee chungtel Colonel Biak Ling a nunnak a liammi kong he pehtlai in Kachin Independence Organization KIO nih June ni 23 zan ah ngaihchiatpinak le an sian lo kong cathanh an chuah. CNF Central Committee chungtel Colonel Biak Ling kum 62 cu 2025 June 22 ah a nunnak a liam tiin kan theih. Colonel Biak Ling a nunnak a liam ruangah KIO Central Committee cu kan ngaih a chia i kan siang hrimhrim lo. Liamtakmi chungkhar hna le CNF chungtel vialte zong kan in ngaihchiatpi tuk hna. Colonel Biak Ling nih mah pumpak hlawknak vialte kaltak in a biapi tukmi dohthlennak rian a ṭuanmi cungah KIO Central Committee chungtel vialte nih upatnak kan pek. A dih rih lomi dohthlennak khuallam chungah caan saupi chung hruaitu pakhat a si i Colonel Biak Ling a nunnak a liam hi CNF caah cun sunghnak nganpi pakhat a si bantukin kanmah KIO ca zongah sunghnak nganpi a si ve tiah KIO Central Committee nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. Colonel Biak Ling cu CNF CNA dirh hramthawk tein aa telmi a si i KIO KIA sinah ralkap training a dih hnuah CNF CNA ah ram le miphun caah a nunnak a liam tiang rian a ṭuanmi pakhat zong a si. A ngandam lo ruangah Mizoram ramkulh Aizawl khuapi i aa thlop cuahmah lio June 22 ah a nunnak a liam tiah kan theih. Tidim peng Thangmual hmunram ah sac nih bomb an thlak ṭhan. Tualchung mi pakhat nih hliamhma a tuar. Kale Tidim lampi cung i a ummi Chinram Tidim peng Thangmual hmunram chungah June ni 23 zanlei suimilam 5 tluk ah khan sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomblung pahnih an thlak ṭhan i tualchung mi pakhat nih hliamhma fak tuk lo a tuar tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomblung paruk an thlak i lunghnih cu Thangmual hmunram Thuklai khua lamṭhen ah a tla i tualchung mi pakhat nih hliamhma tuar caah aa neihnak siikhan ah an kalpi. A hliamhma hi a fak tuk lem lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. June ni 22 zanlei suimilam 4 tluk zongah Tidim peng Khaikam khuapi in meng nga hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Khaikam saizuatnak sakhan ah sac ralkap nih bomb an thlak ruangah sai a cawngtu kum 16 mino pakhat a nunnak a liam i nu pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar tiah tualchung mi nih an chim. Kale Tidim lampi cung i a ummi Theizang khua pawng ah Kale khuapi in Chinram lei ah rallam sial in a rak kaimi sac ralkap pawl le Chin hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak pehzulh in a chuak i kahdohnak a um lonak hmunhma pawl ah sac ralkap nih timhciammam tein cunglei kahdohnak an tuah tiah tualchung hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi hna sin in theih a si. New Delhi khuapi ah Chinpa pakhat a tlau. India ram New Delhi khuapi i a ummi Chinpa Joseph Sang kum 14 cu June ni 23 zanlei suimilam 4 tluk ah khan a tlau tiah Chin Refugee Committee New Delhi nih June 24 ah an thanh. Joseph Sang kum 14 cu tanghra a cawng liomi a si i June ni 23 zanlei suimilam 4 tluk ah khan E 103, 40 feet road, Chanaka Place C1 in a tlau. Joseph Sang hi New Delhi khuapi i a ummi Mara community chungtel pakhat zong a si i Myanmar le English holh a thiam. A tlau lio ahhin angki T-shirt rangmi aa hruk. Joseph Sang a hmumi nan um ahcun nan kan pehtlaihnak lai kan in nawl ko hna tiah Chin Refugee Committee New Delhi nih an thanhmi ah an langhter. Khua peng ah AA nih an hrawhmi hlei pali cu an remhpiak ṭhan hna. Chinram Paletwa peng Luchangwa khua ah Rakhine ralkap AA nih an hrawhpiakmi hna thinghlei pali an remhpiak ṭhan hna kong tualchung mi hna sinin theih a si. Cu hleidonh pali cu Paletwa peng ṭhanchonak rianṭuannak ding caah AA nih May thla chung ca i budget an chiahpiakmi hna hmang in June 29 ni ah khan tlamtling tein an remhpiak ṭhan hna tiah theih a si. AA nih thinghlei pali an kan remhpiak ṭhan. AA nih budget a kan chiahpiakmi in a herhmi kan cawk i hlei kan donh. Cun khuami nih tlangrian in kan ṭuan. A hlun cangmi hlei pawl kha a thar in kan remh hna tiah Paletwa peng um Rakhine mi pakhat nih Kimo Media ah a chim. AA nih an chiahmi budget in aa donmi hlei cu pe ruk kau, pe 18 a sau, pe ruk kau, pe 19 sau, pe ruk kau, pe 20 sau le pe kua kau, pe 73 saumi an si hna tiah theih si. Luchawa khua ah hin Chinmi le Rakhine miphun fonh in inn 300 leng a um i a tam deuh cu Chinmi an si hna tiah theih si. A luancia April thla chung zongah khan Rakhine ralkap AA nih tualchung mi hna i bawm in Khawei khua ah thinghlei pathum an donh tiah theih si. Khuapi ah buaibainak a tuahtu Myanmar ralzaam pahnih cu YMA nih an ṭhawl hna. Mizoram ramkulh Champhai khuapi ah aa dormi Myanmar ralzaam pahnih cu zurit bu in sang chung i buaibainak an tuah ruangah Myanmar ram ah kir ding in YMA nih an ṭhawl hna tiah theih a si. New Champhai sang ah aa dormi Lalhmachuana le Mangkar Thanga cu June ni 22 zan ah khan zurit bu in sang chung i buaibainak an tuah pinah hriamnam he mi an ṭhihphaih hna ruangah June ni 28 hlan hrimhrim ah sang chung in chuak ding in le Myanmar ram ah kir ṭhan ding in theihternak kan tuah hna tiah New Champhai Branch YMA nih June 23 zan ah an thanh. A luancia June ni 15 zongah khan Champhai khuapi New Champhai helipad sang ah aa dormi Chin ralzaam pakhat cu zurit bu in pawngkam mi hnahnawhnak a pek hna i buaibainak a chuahpi lengmang ruangah New Champhai Branch YMA nih an rak ṭhawl. Cu bantuk ṭhiam in a luancia May thla chung zongah khan Champhai khuapi Kanan sang ah inn hlang in aa dormi Chin ralzaam pali le an chungkhar pawl cu rithaisii zuarmi an si ruangah Kanan Branch YMA nih sang in an ṭhawl hna i Myanmar ram ah an rak kirter hna tiah theih a si. Cu pinah a luancia May thla chungah khan Champhai khuapi chungah zurit bu in buainak a tuahtu Myanmar rammi mino paruk cu Champhai pengkomh YMA nih CNF CNA sinah an ap hna. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah Champhai pengkomh chungah Myanmar ralzaam thonghra hrawng an i dor tiah theih a si. Mindat Matupi lampi cu June ni 24 in hman khawh ṭhan a si cang tiah mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Chinram thlanglei Mindat Matupi lampi a rawkmi remh cu tlamtling tein an lim cang caah June ni 24 ni thawk in hman khawh ṭhan a si cang tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. Mindat Matupi lampi cu cat loin ruahpi a sur ruangah leiminnak a chuak i a luancia June 28 ni thawk in Mindat peng mipi ukhruaitu phu tawlrelnak in an remh caah June ni 21 ni thawk in June ni 28 tiang mizapi nih hman rih lo ding in Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih June ni 20 zan ah an rak thanh. Asinain atu cu Mindat Matupi lampi a rawkmi pawl an remh dih cang ruangah June ni 24 ni thawk in hman khawh ṭhan a si cang kong le Mindat Matupi lampi remhnak ding caah tiin a lamkip in aa tarmi tualchung mi hna cungah an lunglawmhnak an langhter kong Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an thanhmi ah an langhter chih. Mi pahnih tal in Ṭhiling khuapi palik sakhan in ramkhel thongtla 13 an zaam caah sac nih palik pawl an hrem hna i an thah hna. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Ṭhiling khuapi i a ummi palik sakhan ah phung loin thongthlak a tongmi Chinmi pahnih tel in ramkhel thongtla minung 13 an zaam caah thonginn hngaktu palik pawl cu sac ralkap nih an hrem hna i an thah hna kong Yaw Revolution Army YRA le Yaw Lian ṭuanvo ngeitu nih June 24 ah an chim. June ni 17 ah Ṭhileng khuapi palik sakhan in a zaammi ramkhel thongtla minung 13 lakah nu pakhat cu bomb sualnak in a nunnak a liam i a dang 12 tu cu June ni 18 zing ah khan Ṭhilin peng Pakah sin ah an phan kho cang. thonginn chungin an zaam khawhnak ding caah a hlankan in thla thum renglo chung timhlamhnak an ngei tiah theih a si. Thonginn bo in a zaammi hna cu kan va don cang hna i kan thlopbul hna hnu ah an duhnak hmun cio ah kan thlah cang hna. Pa pa 12 le kum 40 nu pakhat tiin an dihlak fonh minung 13 an si i nu pakhat tu cu sac ralkap nih an tonmi bom aa lak sual caah thisen tam tuk a chuak i a hmun ah a nunnak a liam. Nunnak liammi nu hi ramkhel ruang i thongthlak a tongmi a fapa a beh lio ah sac ralkap pawl nih an tlaihmi a si. A zaammi 13 lakah hin a fapa zong aa tel ve tiah YRA Ṭhilin in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in ramkhel thongtla hna an zaam khawh ruangah sac ralkap nih thonginn hngaktu an kuttang palik pawl cu an hrem hna i palik sergeant pahnih an thi tiah theih a si. Thonginn hngaktu palik pawl cu Ṭhilin khuapi i a ummi Lieutenant Colonel Thein Lin le a kuttang sac ralkap pawl nih an kalhnawh hna i an hrem hna caah palik sergeant Mi Aung le palik sergeant Cu San Htwe tiin minung pahnih an thi. Cu pinah a dang palik pathum zong pehzulh in thong an thlak hna tiah ULA ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim ve. A zaammi 13 lakah hin Chinram Mindat peng tualchungmi pahnih zong an i tel i a dang 11 cu Ṭhilin peng tualchungmi an si. Ṭhilin palik sakhan ah hin khaan hnih a um i a luat rih lomi minung pahra an chiahnak hnga khaan pakhat zong a um rih tiah Ṭhilin peng Pakapha nih an chim. Aung Hlaing le a chungkhar cu an cawk tharmi Airbus 319 XYLK vanlawng in ramdang ah an tlawng ṭhan lai. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap bawizik Min Aung Hlaing le a chungkhar cu naite i an cawk tharmi Airbus 319 XYLK vanlawng in ramdang ah tlawn ṭhan an i timh kong Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih June 24 ah a chim. May ni 9 zongah khan Min Aung Hlaing le a nupi cu Russia ram Moscow khuapi ah an tlawng i June thla chungah hin Belarus ram ah an chungkhar in an tlawng ṭhan lai tiah theih a si. Sac bawizik Min Aung Hlaing le a chungkhar cu June thla chungah hin ramdang ah an tlawng ṭhan lai i June ni 29 ni ah khin Naypyidaw an rak phan ṭhan lai tiah Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih cun a chim. Tukum 2025 February thla chungah khan Min Aung Hlaing le a chungkhar nih anmah pumpak hman ding ah US ram Aviation Capital Group sin i an hlanmi Airbus A319 115 MSN 5193 vanlawng cu an cawk i US dollar million 60 deng rampi tangka an hman tiah dothlennak thonglaknak hrampi nih an chim. Min Aung Hlaing le a chungkhar nih Airbus vanlawng an cawk hnu in May thla chungah khan Russia le Belarus ram ah an tlawng i April thla chung zongah Thailand ram Bangkok i tuah i BIMSTEC Summit tonpumhnak ah a tlawng. Cu hnu ah June thla chungah hin an chungkhar in Belarus ram ah an tlawng ṭhan lai tiah theih a si. Tlandang palik sakhan la kahdohnak ah kum 15 ngakchia tel in sac ralkap pali cu PLA nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Pale peng Tlandang palik sakhan la kahdohnak ah sac ralkap 40 leng an thi i kum 15 ngakchia pakhat tel in sac ralkap pali an tlaih hna kong People Liberation Army PLA nih June 23 zan ah an thanh. Kan tlaihmi hna sac ralkap pali chungah hin kum 15 lawng a si rihmi pa ngakchia Nehṭhalin zong aa tel ve i an dihlak in sac ralkap nih hramhram in ralkap ah an tlaktermi hna an si. Nehṭhalin hi Yangon khuapi chung i thil a zuar lio ah sac ralkap nih an tlaih i hramhram in Taungci khuapi hrambunh number 7 sac ralkap training sianginn ah an kuatmi a si tiah PLA nih an tlaihmi video ah a chim. Kan tlaihmi hna chungah hin hliamhma tuarmi zong an um caah sii-ai in kan thlopbul hna i ralkap phung he aa tlak ning in kan hren hna tiah People Liberation Army PLA nih an thanhmi ah an langhter. June nihnih thawk in Pale peng Kandaung palik sakhan cu PLA hruainak in ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i June ni 19 zinglei suimilam 6:40 tluk ah khan tlamtling tein an lak khawh pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih. June ni 10 ah khan Kandang palik sakhan la kahdohnak lio ah bomb a rak thlatu sac raltuknak vanlawng pakhat cu ṭangṭi phu hna nih an kahthlak khawh tiah theih a si. Ṭhuchi peng kahdohnak ah sac 33 an thi i sergeant pakhat an tlaih. Palik pakhat zong mipi sinah aa fonh. Mandalay ramṭhen Nawṭhuchi peng, Kualu peng palik sakhan ah thazaang chap ding in aa kalmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah minung 33 an thi i sergeant pakhat zong an tlaih kong Nawṭhuchi People Defense Force Minchiam pengkomh Battalion 4 le Battalion 10 nih June 24 ah phungning tein an thanh. Kualu peng palik sakhan ah thazaang chap ding in rallam sialmi sac ralkap pawl cu 9A Nyamye Operation tiin Minchiam pengkomh Battalion 4, Minchiam pengkomh Battalion 10 le Tada-U Pakapha ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah minung 33 an thi i minung panga an hliamh hna pinah ṭangṭi phu nih hriamnam zeimawzat zong an lak tiah theih a si. Cu pinah kahdohnak caan chungah cun Division 88 Lance Corporal pakhat zong ṭangṭi phu hna nih kan tlaih pinah sac ralkap kuttang palik pakhat zong a hriamnam pawl he mizapi sinah aa fonh. Cun sac ralkap nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pahnih zong kan chanchuah khawh hna tiah Mathuchi People Defense Force Minchiam pengkomh Battalion 4 le Battalion 10 nih an thanhmi ah an langhter chih. Nathuchi peng kahdohnak ahcun sac ralkap pawl sinin MA1 meithal zunkhat, MA3 meithal zunkhat, citari kuanfang 92, 5.56 kuanfang 1500, M9 bomb lung 12, 60 mm hriamngan kuan lung, leiphummi bomb lung 14, kutcheh bomb lung 11, drone shooter zunkhat, kuanbawm paruk le hriamnam dang zeimawzat zong Minchiam pengkomh Battalion 4 le ṭangṭi phu hna nih an lak chih tiah theih a si. Peng Pakapha sinah Pyusawṭhi pahnih hriamnam he an i fonh. Sagaing ramṭhen Khin-U peng mipi ralkap Pakapha sinah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pahnih cu hriamnam he an i fonh kong Khin-U peng Pakapha nih June 24 ah thawng an thanh. June 22 ah khan Khin-U peng chung i a ummi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pahnih cu MA2 carbine meithal zunkhat, kuanbawm pahnih, carbine kuanfang 131, G3 kuanfang panga, Redmi 10A, Redmi 5X phone pahnih, power bank pakhat le FUG TSU laptop pakhat he mizapi sin ah an i fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mizapi sin ah aa fonhmi sac ralkap kuttang Pyusawṭhi pahnih cu tangka laksawng kan pek hna i a himnak hmun ah kan thlah hna tiah Khin-U peng Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.